Ran annim, ika nepwong annim ngenikemi pwipwi souneng, kinisou ngeni Kot pwe sia pwan chufengen sepan non ach ei program pwapwan non ei family seminar. Iei sia tik non nesen ruanu, itenapan a apasa, ifa usun om kopwe apasa, I love you ika ngang mi tongek. Ina usun ei kapasen itenapen non famini. Sipwe iotek. Kot Semem non nang, mwareituk, kinisou ngonuk kopwe kan anisikem pun epwe iei ruanu nesen non Happy Family Seminar, pwe sipwe chiechi fengen me ekkana aramas repwe rong ei sukunen famini mi auchea, sipwe kaeo fengen meinisin. Fitikich seni poputan tori wesinon, non iten Jises a tingor, kinisou chapur. Amen. Amen, amen. Nupwen ewe mwan John a niwinsefan seni an angang, iwe a churi punuan we Mary. Iwe a fokkun foropacheno punuan we me kisi nepekin sapan, nge punuan we, ewe fefin ese pwan afanni met ewe punuan we a fori ngeni. Iwe ewe mwan usun epwe oro netipengaw, iwe a chok kunufetan angei ufan we jacket me met, moreno noun kewe shoes, atonopasa non ewe living room. Iwe ewe fefin a wor song. Iwe mwan a ekieki epwe ne wata poun won afaren punuan we non ewe pwinin. Iwe a move seni won ewe bed. Ese mochen epwe kan ngeni punuan we. A song ren met ewe fori non ewe ranin. Ifa ena osupwang, met popun a fis ei? Ina usun mi auchea ai poraus, ifa usun ewe mwan ika ewe fefin repwe apasa ngang mi tongek. Mi wor ei fansoun am nom sukun Philippines. Iwe mi wor ewe am fansoun family retreat, am aua wor family devotional, am aua wes, ua uta ua pwere ngeni punuei we, ua hakini, ua I love you punuei. Iwe ewe pwan ei famini mi nonnom, noun we mwan Niji, ewe famini a ereni seman we, Papa, pwata kese pwan hakini mami, foropach ke pwan apasa usun met a fori, met ena pastor ifa a fori ngeni punuan na? Iwe seman we a apasa, next time, pwan fani. Ina we non famini mi auchea, iei chok atun sipwe apasa ngeni punuach ifa usun ach tongei emon me emon. Ika ifa usun ewe mwan akkaewin epwe pwan ereni punuan we, ai tongek. Iwe, John me Mary ir mi konofesen non ar personality ika non manauer. Pun ar ekiekin expression ika pwe ar angangen tong mi sokkofesen. Nge mi wor unungat aren ach sipwe kaeo ngeni ifa usun famini epwe noun ekkewe unungat mettoch non repwe expression ika pwe usun ar tong fengen nefiner. Ewin, ewe aramas epwe tongeni pwapwaiti an epwe pwari an we tong ngeni punuan. Epwe can be seen. Ina era visual person. Oruan, ewe auditory person epwe express an tong non an epwe kapas. Ewe mwan epwe ereni I love you, pun epwe rong ngeni punuan we usun chok pwan ewe fefin. Aunungatin, ewe kinesthetic person epwe expressini an tong non epwe felt. Ewe mwan epwe kamochuno poun punuan we, ke hakini foropachei, pwan ewe fefin pwan ina chok usun. Epwe wor ar repwe felt each other non ewe angangen tong. Iwe non puken Konun Solomon non sopun 2 wokisin 14, iei usun met a apasa. En ka usun chok emon muro mi opono non pwangen ewe achau. Kopwe mut ngeniei ai upwe kuna mesom mi ning, o rongorong neuwom mi apwete ika mi pwetete. Wow, mwareiti Kot ren ekkei sokkun kapas mi auchea mwan pupunu sipwe rongorong ekkei kapasen Kot mi ekinamwei epwe apwapwai netipach. Pwan Konun Solomon non sopun 2 wokisin 14 a apasa. O, sopun 2, sorry, sopun 2 wokisin 6 a apasa, pou fefinen a nom fan mokurei, o poun mwanin a tofiei. Wewen, ewe wokisin, poun fefin ewe mwan ewe fefin punuan we a nom won, nge ewe poun, efoch poun ewe mwan iwe a kan totofi mokuren punuan we. Wow, amwarar ei sokkun tou nefinen famini. Iwe ina wewen mi auchea pwe ewe anuon step, met pupunu repwe identify, repwe sinei ifa usun ewe mwan, ifa usun manauan me ifa usun manauen punuan we ewe fefin. Iwe sipwe identify, aporaus nengeni usun ren Solomon. Solomon, ach nuku mi nom non ewe vision person. Ewe wesewesen mochen pwar ngeni punuan we pwe mi tongei. Iwe punuen Solomon iwe, sipwe era e mochen epwe rong. Solomon epwe ereni punuan we, o ngang ua fakkun tongeok. Iwe John, ewe epwe kinesthetic, John epwe mochen epwe pwari usun an tong, an pwari ngeni an tongei Jises a fakkun nom uniarun fan Jises fansoun meinisin, a pwari an we tongei Jises. Iwe Mary, i e mochen epwe pwari usun an we tong, an nom uniarun pechen Jises, a ninata ewe expensive perfume, ewe nomi me watte, a na totofi pechen Jises. Pun epwe pwa ngeni Jises usun an tongei, a fakkun pwari non an angangen tong ngeni. Nge ifa usun ena mwan, ifa usun ngang, pwan ifa usun ewe fefin, punuach kewe fefin. Non famini mi sokkofesen en me emon, ewe mwan mi tongeni emon mi sokkofeseni pwan punuan we. Pwan usun chok ewe fefin. Ina pwata mi auchea nesen sipwe fokkun sopweno ne kaeo fengen usun kapasen Kot pun epwe anisikich non ach kaeo fengen non ei nesen mi auchea ngeni ren famini. Iwe kapas eis nampa 4. Ika pwe punuom we e kon osonuk, met en kopwe fori, kopwe apasa uu ika apw? Ewin, kopwe amonungau seni punuom we non fansoun ami pupunu fengen, epwe chok pwisin mono met ewe fori, ese pung mi, ese mochen pwari. Oruan, ena mwan ika ngang mi ekieki pwe siwini punuei we. Sipwe accept our differences, sipwe etiwa ach kewe sokkofesen. Iwe, sipwe respectini emon me emon. Pun Kot mi ngenikich ewe freedom of choice, ewe mwan me ewe fefin. Ina ika si sokkofesen, nge sipwe chok respect. Ika met a samonu emon me emon met ewe si sokkofesen won. Iwe ach nuku ponuan ina pwe si. Iwe second step, era pwe sipwe etiwa, me sipwe asamonu ach kewe sokkofesen. Pun ina usun Kot mi ngenikich sipwe, kich mi sokkofesen, sokkofesen ese chok ngenikich ach sipwe nonnom fengen fansoun meinisin. Pinion aramas, pwan pinion ach fingerprint ese nonnom fengen. Iwe, we are very unique. Kich mi fokkun amwarar non forien Kot. Pun Kot mi sinei met kana epwe tufich, ach sokkofesen epwe pwan fis pwe tufich murinnon. Non Kon Fen sopun 139, wokisin 15 me 16. E apasa, ai we itefouno ese opop won asenuk. Pun ngang ua for non monomonono, nge mesom epwe kuna met kewe mettoch epwe fis ina pwe ese mwo fisita, nge epwe chok pwonueta met. Iwe ika pwe en ena mwan ika ena fefin ka mochen kopwe siwini punuom we, iwe sia chok playing with God. Sia chok tipengeni Kot, ika sia chok urumot ngeni Kot pwe kich mi tongeni, ngang mi tongeni fori en, ngang mi tongeni fori en. Iwe ei kapas altruism, altruism epwe ngeni ekkan aramas rese selfish, mi chok tongei aramas fansoun meinisin. Sia kuna usun nesenin non ei quarter porausen Abraham, mi tongei sokkopaten aramas. Ika pwe ena poraus sokkun non famini iwe iei mettoch, ese selfish. Ese chok pwisin kutta me an, kuttan. Iwe aunungatin step mi auchea. Pun ewe mwan epwe akkowa met ewe osupwangen punuan we. Non Rom sopun 12 wokisin 10, e apasa, sipwe tong fengen nefinach. Sipwe tong fengen usun pwipwi souneng, ika usun noun Kot aramas. Iei wokisin a pwan achema ngenikich pwe pupunu kich pwan brothers and sisters, ika met. Mi wor emon e apasa pwe usun ra tamano ekkewe pupunu, mwan me fefin nge usun ra ierin tamano, ierin, ier nge usun epwe nonnom fengen mesemeser. Wow. Ina usun a tongeni Kot. Mi tongeni ekkesiwini met kana ach sokkofesen. Nge sipwe pwari usun angangen tong, sipwe sinei pwe kich brothers and sisters non Kraist. Iei wesewesen the greatest principle of altruism, ika ei watten mi tufich ach sisap selfish, ika sisap en me pwisin kuttan. Pun ina pwata napengeni en root of each conflict, wesetan met e kon osukosuk non famini ikenai. Pun ese kan self first, ngang akkom. Ngang ien met ua apasa, en kopwe chok fiti, ina we ika met ke era, usap pwan ekieki pun ngang ewe mwan, ngang ewe mokuren famini. Nge esap ina wewen Kot e fori ewe mwan pwe epwe nap seni ewe fefin. No. Ewe fefin Kot a fori ewe chu seni nepekin ewe mwan pun epwe helpmeet, epwe chon anisi ewe mwan nupwen an puroposuk. Iwe fefin esap ren an overrule-ini ewe mwan. Nge ewe mwan, i ewe mokuren famini pun epwe think, epwe ekiek murinno, niuokus Kot, emweni punuan me noun non niuokusiti ewe Samon. Amen. Amen. James sopun 2 wokisin 1 me 2, iei pwan Rom sopun 12 wokisin 10, ei solution met epwe wor kinamwe ren marital conflict, ewe osukosuk non famini. Epwe wor ach sipwe spouse first. Ewe mwan epwe ekieki met punuan akkom, met epwe mefi me sinei epwe pwapwa ren. Pwan usun chok ewe fefin. Esap chok, o ngang pwe ien, ien, ien. Napengeni fefin ra chok sou akkaneni punuer. No. Epwe wor cooperation. Epwe wor tong fengen, a fengen, share fengen, ekiek me tufich non ewe famini. Iwe ei wesen supreme example, met mi kon auchea sinei non ar pwe wor kinamwe nein nesen non famini, era other first. Akkowa emon, sipwapwi mwirin. A men weires. Ngang chon awora ei nesen, manauei mi fokkun weires me nom. Pun ngang mochen chok pwisin fori met wewe ai mochen fori. Ikenai ua tingor ngeni Kot epwe siwini ewe sokkun manau ngang mi fori pun mi tufich ai upwe akkomwa siwini met napanapei non famini. Pun punuei me nei repwe pwapwa ren, repwe kinisou ren, pwan share ngenikemi famini non asepwan met sipwe no won. Iwe sipwe fokkun sinei fengeni met ena ach sokkofesen pwe sipwe anisi fengen, tong fengen. Amen. Iwe ifa usun example ren other first, sipwe akkomwa emon. Non Filipai sopun 2 wokisin 3 me 5 a apasa, sisap chok en me kuttan, nge sipwe pwan ekieki usun ewe ekiekin Kraist a fen awora non kich. Iwe ika emon epwe mochen epwe namanam me kich ese pwan ekieki ekkoch, iwe esap ina an Kraist ena ministry ngonuk. Nge an Kraist ena ministry a tou seni nenian mi ning a tori fonufan, pun epwe demonstrate, epwe pwari ewe angangen tong ngeni kich chon fonufan. Amen. Iwe ena tong epwe pwan non kich famini, epwe wor ach respect, asamonu emon me emon. Tingor iteiten ran fansoun meinisin, family worship, nesor, ekkoch iteiten ran tingor pwe ewe kinamwen Kraist epwe nonnom remi, epwe pwan nom rech. Ika mi wor ach struggle ren ei sokkun, tingor ngeni Jises epwe anisikich. Pun epwe tongeni anisikich. Iwe John, ewe mwan, an epwe wesen pwari usun an tongei punuan we. Nge Mary epwe pwari an epwe pwan asamonu punuan we. An epwe etiwa usun an wareiti an pekkusu an angang epwe fokkun ereni punuan we, o, punuwei, kinisou pun ka war. Kene pwiniti noum sus. Kene etto pun ua fen amonnata mongo. Ika mi tufich nom, ra kan tonu pechen punuwer. Angei ena konik, tonu pechen punuom, mwen an epwe tonong pun epwe nimenimoch. Wow, wow, amwarar non fansoun. Washing each other's feet. Mwan non epwe fetan nap. Ina atun tetten peche, pun epwe wor ewe asamon fengen non famini. Pun fan chommong sia chok hurt each other. Nge mi wor fansoun sipwe wash each other's feet. Tonu pechen emon me emon. Pun ina fansoun angangen tong sipwe pwari. Now, mi wor kana unungat ways. Unungat anen ach sipwe say, I love you. Ach sipwe apasa ai tongek. Sipwe kuna, sipwe rongorong, ika sipwe mefi. Question, which one is the best? Minne ina e kon auchea ngonuk ena chon rongorong non famini? Om kopwe kuna, ika om kopwe rongorong, ika om kopwe feel. I think the best one, epwe prefer ngeni met ewe punuom we mochen. Ika mi wor ewe chok punuom we sani met kopwe pwar ngeni, om kopwe pwar ngeni om tongei, iwe fori met ewe angangen tong. Ika ke mochen ar epwe chok rong, ai tongek, ngang mi fokkun chok tongek. Itar chemen ngeni chok, punuei ai tongek. Pun epwe mochen, ka mochen epwe chok rongorong. Feel. Me pwan komoch poum. Fan eu nupwen aipwe no sukun, me aua kan MVC. Aipwe pwereti fan ewe pwan aipwe exercise me punuei we. Nesosor iwe aipwe pwereti. Iwe aipwe pwereta fan ewe pwan nge aipwe kan ngeni ewe nekien security guard. Omusano ren kan pwan ai share ei poraus ika iei usun non famini epwe wor ei, sisap chok tukumi ewe tong, sipwe mefi usun pwarano, ua kan pwereta ua mine komochuno poun punuei we, nge punuei we a kan, kesap pwan komoch pei pun ekkana aramas rete kuna kom ra mochen pei ua. So what? You are my wife. Iwe upwe pwari pwe me, wesewesen en punuei, so pwan wor reservation, met pwan fori netipen ien epwe kuna. Nge, you are my wife, so I have to do it. Express. Iwe ina usun ngang upwe me pwar ngeni punuei, iwe ina usun ai tongei aucheani pwe komoch poun nupwen am ta me fetan non ewe college, pwan met ien pwan wor ar pung. Ika met, iwe punuom, pupunu, ika mwo, komoch fengen pang, pwe repwe pokuno non fan, ika non shopping, that's okay. Osupwang ikenai ika re met. Ena chon rongorong. Ekkoch ika re kon ina usun ina repwe no reniach. Mwa ena mwan, ena fefin, re kon nikoko. Ika met. Iwe, nupwen ekkan family seminar we conduct-ini, me chon sukun ra era, mi ngau nikoko. Ngang ua ponueni. Ech epwe wor ewe nikoko non tong. Nge ewe nikoko non nukunukumang, God forbid, esap ina met Kot e mochen. Wewen ewe mwan epwe ne no angang, ewe fefin esap ekieki mwa met punuei epwe ne no, ion fefin epwe ne kuna, ion nengin epwe ne kuna epwe pwan echikeni mesan me pwan kouari me met. No, Christian ese pwan think that way. Nge ika epwe ne war ewe mwan usun chan, iwe ese mochen epwe pwari an tong, pun ina epwe chok ekieki ewe sokkun ekiek Setan mi wau non ekiekin. Ina usun ena nukunukumang non tong. Nge ewe nukunuk non tong non Kraist, pun Kraist a fen wau ewe tong non kinamwen ewe famini. Iwe no matter what, we have to accept each other. Epwe wor ach trust, epwe wor ach nukunuk non emon me emon. Nupwen an punuei we sukun, high school me college. Iwe, ekkoch chon family member ra era, kesap, a tori kunok. Punuom we esap sukun, epwe chok chon tumunu famini, ua say, no. No, pun punuei we mochen epwe sukun, pun epwe develop-ini an sinei. Kinisou ngeni Kot, pun ikenai punuei a pwan emon chon afanafan, a pwan emon chon sense. A pwan tongeni, an ewe sense, a pwan tongeni express-ini ngeni aramas an pwapwa, an wengamini aramas non fan me non sukun. Ina usun sipwe develop ekkei sokkun tufich Kot mi ngenikich. Now, me mwen an Jises we epwe feita nang, iei ewe greatest lover, Jesus Christ. A apasa pwisin an we promise, non Jon sopun 14, wokisin 1 ngeni 3, era, upwe feino, upwe amonnata ewe neni fan itom, pun upwe feino, nge upwe pwan niwin sefan. Pun upwe pwan pwisin uweikeno non ewe neni, ia ua nonnom ie, pun ke pwan pwisin nonnom rei. Amen, amen. Pokiten ach kich aramas, ika kich aramas ach limitation, kich mi nafangau non ach weweiti me sinei. Ina pwata nupwen ach sipwe interact, ach sipwe fori sokkun tong fengen non famini ika emon me emon. Emon mi tongeni epwe dominant, ika ese tongeni pwan fori, ika epwe tongeni fori chok, o fori mettoch meinisin. Emon mwan ika ewe fefin epwe tongeni mochen epwe pwari, epwe rongorong, epwe touchini ewe punuan we non an tong non famini. Chon rongorong won asepwan, sipwe sinei pwe Jises epwe niwinsefan. Meinisin ekkewe tufichin aramas, tufichin ngang epwe disappear, epwe no senikich. Pwe sipwe pwisin kuna Jises, sipwe usun kuna, iei auchean nesen, sipwe kuna. Sipwe pwan pwisin rongorong, sipwe pwan pwisin touch an we presence, an we pwisin nonnom rech. Ma met ra amwarar ena fansoun. Ewe waraton Jises Kraist a apasa non 2000 fitepuku fansoun non scripture, non Paipen, pwan usun Enok, pwe nupwen an niwinsefan non Jut 14, chommong thousand, thousands me chon nang ir repwe churi, repwe kuna an warato. Taniel non sopun 2 wokisin 44, ewe Koten nang epwe establish an we kingdom, an we muu, aramas meinisin repwe kuna an we muu. Pwan non chok ena fansoun, ena wokisin, Jises epwe feito, usun chok pwan ewe feino, aramas repwe kuna, pwan sipwe pwan kuna meinisin ren mesach an niwinsefan. Peter, non ewe fansoun, a apasa non 2 Peter sopun 3 wokisin 10, pwe ewe fansoun ewe Samon epwe feito usun emon mi sona nepwin. Ena mi sona esap faniten epwe chok sonani emon, nge ewe sona pwe sisap sinei mefi an epwe wareto. Nge ina mo non Jon sopun, non Jon pwisin chon makkei Pwarata sopun 22 wokisin 20, a apasa ina mo, nge kopwe chok feito Jises Kraist. Jises epwe wareto sipwe kunai, sipwe rongorong ngeni, sipwe pwan mefi usun an wareto. Nupwen ach ewe Chon Amanau epwe niwinsefan, ion fite repwe tongeni kunai? Non Matiu sopun 24 wokisin 23, 27, Pwarata sopun 1 wokisin 7, a apasa pwe meinisin aramas won fonufan repwe kunai. Amen. An Jises wareto esap eu mettoch epwe eu secret rapture. Esap eu mettoch repwe chok pwisipwisin non fikier nge ra pwan nomoti chok. Pwe an Jises niwinsefan, meinisin kich chon fonufan, ena epek fonufan, pwan ei epek fonufan sipwe kuna ach ewe Samon. Pwata? An Kot manaman epwe pwisin awora pun meinisin sipwe kuna an niwinsefan. Iwe non 1 Tesalonika sopun 4 wokisin 16, pwe pwisin ewe Samon epwe fiti seni nang, fiti tikin rampa, noun ekkewe chon nang repwe fokkun tikin rampa mwirin ekkewe chon nang, nge noun chon nang. Iwe, epwe fokkun mokutukut fonufan non ena fansoun, iwe ekkewe ir mi nom non peias repwe manausefan. Pwan ekkewe ir mi nonnom won fonufan mi nukunuk non ena fansoun repwe pwan feita churi ir pun ar ro mongungu. Iwe, fitemon repwe touch, repwe pwan kuna usun ei presence an Kraist niwinsefan, Matiu sopun 24 wokisin 30. Era pwe epwe feito non kuchun nang, non an manaman me tufich, non an we ning napanap, ewe ningen ewe Sam, pwe chommong chon nang meinisin repwe pwan feito fiti. Pwan ina chok usun non Pwarata sopun 6 wokisin 14 a apasa pwe iei fansoun usun ei nang epwe wesewesen pwarano, mettoch meinisin ekkewe chuk repwe toropasano, met kana meinisin esap chuen nom nenian, ekkewe fonu repwe pwan disappear, esap chuen wor. Meinisin bank epwe ne empty, ese chuen wor moni, ese wor namoten moni non ena fansoun. Ekkei pwan fonufan mi chok epwe namot mwanino. Esap chuen wor Nicker House, imwen sakau. Esap chuen wor ekkewe nekier apepe sakau me ekkewe angangen pwapwan fonufan. Ekkewe mi wor chommong nour moni epwe out of business. Ekkewe prostitute, ekkewe ir mi fori apepen inisir, resap chuen pwan fori ewe sokkun. Pun non ena ran mi wor ru chok sokkun kinikinin aramas. Ewe faminien Setan me ewe faminien Kot. Pwarata sopun 6 wokisin 15 ngeni 17. Ekkewe faminien Setan, A apasa, nupwen Jises waroto repwe kori ekkoch chuk epwe turutiw wor ren ar niuokus. Repwe pono seni waroton ach we Samon Jises Kraist. Non Aisea sopun 25 wokisin 9 a apasa, nge ekkewe faminen Kot repwe neta asan, me repwe apasa, Behold, mwareiti Kot, iei ach we Kot, sia pin witiwiti, iei a feito pun epwe amanauakich. Amen, amen, amen. Nge ena watten kapas eis, ifa usun en kopwe ready nupwen an Jises niwin sefan? Nge ami monnota an Jises epwe niwin sefan. Ena kapas eis a pwisin nonnom rem, chon rongorong, a pwisin nonnom rei. Sipwe iotek non ach we Samon Jises pun epwe anisuk, epwe anisi ach famini, epwe anisi ach kewe angang meinisin. Iwe ach iotek non ei fansoun sipwe apasa, Am Samon, ngang ua tongok, ua mochen kunok, ua mochen rongorong, ua mochen attapok, non ei fansoun om kopwe niwin sefan pun upwe nonnom rem feinfeino chok. Kose mochen kopwe siwini manauei, pun ngang upwe monnota ngeni ewe fansoun om niwin sefan. Pwan esap ngang chok, me ei famini, me ekkewe atongach non Jises Kraist, faminien Kot. Pwe sipwe nonnom rem non ei fansoun throughout eternity. Ina ach iotek non iten ach Samon Jises epwe efeiochukich meinisin. Amen, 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 amen.